Мен бүгін міне олым Шпарбаев Айдынның грантқа қол жеткізгеніне қуанып отырмын. Ең біріншіден Ючайна компаниясына ұжымына үлкен алғысымды айтамын. Бәріне сәлем, мен осы Нанджинг университетіне келдім оқуға. Бәрі жақсы, Ючайнаға көп-көп рахмет. Бізді самолетпен бәрі безопасностьқа қалып, бәріне қарап жақсы алып келді. Өте жақсы компания. Нандин қаласы да өте үлкен жақсы екен. Түскеніме өте қуаныштым. Бәріне рахмет. Сау болыңыздар.